Hello bebon lok, mui tomare ekkan jaga degang. Ei je iyen degor, iyen olode pottan ai. Ei pottan bana puribo de actually. Pot nei, hintu pottan bana puribo, podotte jaga age. Senotte podotte hono side gora no lagibo. Aro hittedi pot age, siyen mui hakke hom. Te se mui jindi angul degei dong, sindi uju uju guri pottan lamibogi. Pottan lamilung mui ei fishery bot pottan puribogi. Te fishery bot madi bora puribo ghor tulibar ole. Ei fishery boyo iyot almost ekkani oi age ei fishery bot. Te pottan fishery bo guri, fishery bo sindi guri oi ana puribo de ai. Ei so jagagan mui tomare degang. Uyo uguredi uju guri sindi lamin lumai pottan fishery bot ebo. Te fishery bottun, ei fishery bor denedi side odi, ei mui denedi side odi jangor, ei se mujungoran, ei sindi aro tin hani jaga age. Ei se total ser hani jaga beja obode ai. Te mui ekko oboladi jaganiyo degemboi. Ei indi guri mui jangor. Ei ye, te ekko deba puro ekko ground. Ei je ground-o undi degor boroi gaccho. Te oboladi je simanagani age. Ei murogunor tole tole, suguri gacchunor tole tole ei ground-o iyot tin hani jaga age. Te ei tin hani jaga plus undi fishery bo sutto total-e ser hani. Undi main road-to age ai, highway bo. Te ei goda ground-o ai total ser hani. Te hub dol obo, jigunor bui guribar porane hoi bui guri hei paribak. Ar jigunor bana bana ghor tulibar porane hoi fishery bot, ei madi bure bure ghor tuli thei paribak. Mane poripurno ek hodai, bui ole bui, ghor bit ole ghor bit banei bunei thei paribo. Ba bana bana mach palebar oleyo fishery huni hunoi ei mach chas guri paribo. Jingiri porane oi singiri ei jagagan utilize guri paribo de ai de. Te Pejatol petrol pump-ottun bej durot noi iyen. Hi hoide, petrol pump-odiyo ekkan pot age, hintu sindi gele ui iye guri paide ai. Ekko bridge lagede sindi, culvert ekko dile direct sindi jadi mane par oi paribo. Ar je pottan mui degei dong, angul loi bo degei dong, video bo start ode lokke, sindi ole samanno ekka gurinei eja porede ai. Gurinei bolte main highway-tun 150 meter gurinei ei paide ai, sindi guri ole. Ar petrol pump-o sindi je shortcut pottan age, sindi bej ole 80-90 meter obode ai. Hintu problem olode moddhe ekkan sora age, ei se soraganot ikko culvert lagede ai, culvert-to ole male puro puri par oi paribo.